Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei rumannan. Nos t'ei atrobe pa nos bai presentá e lès ku ta pertenesé na e siman aki. Esta un privilegio ruman ku nos ta haña pa nos por kompartí e lès huntu ruman. Risibí un kordial saludo awor di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, na China bo ta, Bo ta na Hong Kong, bo ta na Asia, na Hulanda, na Merka, na Aruba aki serka aki, na Boneiru òf na Kòrsou. Pero e máksimo deseo di nos ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta drenta un siman nobo, nos ta kla pa nos a bin drenta e lès ku ta pertenesé na e siman aki, ruman. Pero promé ku nos drenta e lès, nos ta pidi e Spiritu Santu pa bai ku nos awor. Bai ku nos, kompañá nos den e lès aki i kita tur e stòrbonan ku por stroba nos pa nos por studia e lès i hasi nos sabí i riku den bo kosnan, pa na final di e lès nos por sali eifó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. So bo a pidi nos den Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo, ta bo mandato, nos ta kumpli kuné. I nos ta pidi bo tambe, Tata, pa laga pa tur lokual ku ta bai sali for di e studio aki, tur lokual ku ta bai sali for di nos lepnan, ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos, i no laga nos papia nada, no laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Laga tur lokual ku nos tin papia ta bin direktamente for di bo trono. Nos ta gradisí bo ku bo por usa nos komo e medio riba karetera aki pa trese e lèsnan aki na tur esnan ku ta den nesesidat, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya! Nos ta den un style pa nos bai drenta e lès saká for di e buki aki. For di dje nos a saka e lèsnan, nos no a hasi nada riba nos mes. E título di e buki di lès di di tres kuartal aki ta Ta Sera Amistat pa Dios i e Goso di Kompartí den Dios Su Mishon. E título di e lès di awe ta Mira Hende dor di Hesus Su Wowonan. Ok. I pa kada lès nos ta haña Versíkulonan i nos ta haña títulonan pa nos bai studia. E lès ta manda nos pa nos studia e siman aki Marko ocho 22 te ku 26, tambe Juan 4, 3 te ku 40 te ku 34 i Juan 1, 40 i 41, tambe Marko 12, 28 te ku 34 i Lukas 23, 39 te ku 43 i Echonan 8, 26 te ku 38. I e promé lès di siman nos ta haña versíkulonan pa nos bai memorisá. E lès, e buki lès ta yama e tèks di memoria, e ta saká for di Mateo 4, 19. E ta bisa, Hesus a bisa nan, Sigui mi, i mi ta hasi boso piskadó di hende. Esei ta e tèks di memoria pa nos bai memorisá. I ta duna nos tambe un direkshon kua direkshon e lès ta bai. E ta kuminsá asina aki. Hesus ta maestro den ganamentu di alma. Dor di mira e forma kon Hesus tabata traha ku hende, nos ta siña kon guia otro na e konosementu di salbashon dor di Hesukristu. Pasando kuné den e kayanan drùk di Yerusalèm, Pasa riba e kamindanan di tera di Judea i e serunan di yerba di Galilea, nos ta deskubrí kon el a revelá e prinsipionan di e Reino pa buska almanan. Hesus a mira ku por gana tur hòmber i muhé pa su Reino. E tabata mira kada un dor di e wowo di kompashon. E no a mira Pedro komo un piskadó gròf, boka grandi, pero komo un predikadó poderoso di e evangelio. El a mira Hakobo i Huan no komo un radikal feroso ku poko pasenshi, pero komo un hende ku lo papia di su grasia ku entusiasmo. El a mira e anhelo profundo pa e amor genuino i aseptashon den e kurason di Maria Magdalena, e muhé samaritano i e muhé ku derame di sanger. E no a mira Tomas komo un dudadó síniko, pero manera un hende ku tabata tin preguntanan sinsero. Sea nan tabata ta hudiu òf pagano, hòmbernan òf muhé, Un ladron na e krus, un senturion òf un hòmber loko poseí pa demonio. El a mira e potensial ku Dios a duna nan i a mira nan dor di e wowo di salbashon, ruman. Amèn, amèn, aleluya. Bunita, no? Esei ta lokual ku un kristian mester ta, mira nan dor di e wowo di salbashon. Esei tabata e lès di awe, e lès di awe, semper e promé lès ta duna nos un direkshon, e ta pone fundeshi pa nos bai sigui studia e siman aki. Nos a kaba den kua direkshon e ta bai, ruman. Lokual ku nos ta mira, nos ta tende, simplemente awor nos ta sali afó. Kompartié ku otronan, nos ta pone Mateo 28, 19 den práktika manera tur dia, sali afó i hasi tur nashon disipel di Dios, nos ta kumpli ku su mandatonan. Pero ku tin algu ta stroba bo, semper nos ta pidi bo pa bo share, ruman. Ami a kaba di kumpli ku mi parti, mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo. Ami a kumpli ku e Echonan 20, 26, tur dia mi ta kumpli kuné. Boise Edmond Isidora ta testifiká na boso ku mi ta inosente riba dia awe, riba dia aki tambe, di e sanger di tur hende. Awor, mañana, mañana, mañana nos ta bai kuminsá ku bo bisa kasi e promé lès. E ta bai mas profundo. E título di mañana ta E Toke Segunda, e segunda toke ke mi tabata tin un kaba keda di chun. Pa bo sa, pa nos sa kiko ta e toke segunda, e segunda toke. I no a keda mi nada mas i nada menos awor di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.